Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 11, karian 42 khou rui 46. Pharisimei nunc, nangniw sansi e da! Kalam thu, kadam ruh tuang thu riangtu, maruai ganvnui panu tuang nganvna tii lana nchumhna taanvmei khatni Ravguangc ta nzianmei khou thu ntamv the. Nangniw kadam ruh tuang tinimei tei nchumhna taanvmei le Ravguangc ta nzianmei tei ni nchamhna ngaek ni tuang e. Pharisimei nunc, nangniw sansi e da! Kalam thu, nangniw synagogue khou bamdai dungc ni e, khatni charuang khou meic nunc rui kalumloumei ta laa ni e. Nangniw hei sansi e da! Kalam thu, nangniw hei tarou e twmei thay lam makna karuh khou meic nunc kalui tat bammei tarou nunc tei kum the. Khoutei, Dinhpouc, nang mi kumna sa bammei hei rui aniw zauc ni sw kasi the, twna riakdanv dinhmei ganv khat rui sa the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Riakdanv dinhmei nunc, nangniw ni sansi e da! Kalam thu, nangniw rui meic nunc ta kaniw phungc tat lakmei puat phung tiphungclouna, hei tei nangniw baanzung akhatna rui sini kahilou mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei sai akaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniw nkinglou kan the. Jisu Khrista ruina Pharisimei nunc ta, kaniw guay meic nunc khou rui kadam ruh tuang thu laa lana, kaniw guay rui taanv nimei thou khatni Ravguangc ta nzian nimei khou tei ntamvmei lat khou tei sa kan e. Nguay, aniu maansei guay ni zauc khou, aniu phuamling maansei guay ni Ravguangc khou rui kadam, laa nimei dam kaguayna laa lana, aniu guay ni ntamvmei azuh nai khang e. Saruk tii nimei, kadam ruh, tithe tii nimei tuang lam khou sei hei, aniu guay reflection sw cham khou, kaphian zauc khou, kakhan zauc khou, Bible khou rui kadam ruh tuang lam aniu king cham khou. Khristianmei nunc rui ruh dam tii nina de, twbi cho tiki ruh dam tei Ravguangc tuang e. Mi tei tii dat han makmei thu, Ravguangc ta num tumei paap, how tumei paap de. Kummei zaeng khou ruina kadam ruh tei thu, aniu guay suai makna tiipat nina de. Nang rui phay khat phangpui tei ruh, phay pungu phangpui tei riangu, phay padeih phangpui tei riakdeih, kadam ruh thu tii mak nuh mak ge. Bible khou hylouna nai, Genesis thau reymei kabamv 14, karian 18 khou rui 20 khou pamei ganv khou, 20 khou tei kumna salou e, Abraham rui sini katuang, kamei rui laguangmei puat guay tei, asut gangmei puat guay tei, kadam ruh tuang tei Melchizedek khang tii the twna aniu pa tow e. Hei tuang tei New Testament khou Hebrews, Ibrimei nunc khou kabamv 7, karian 4 khou tei, khatni karian 5 khou tei kumna aniu pa tow de re. Zauclo, kamei adih dai kan tu cho, aniu pupouc swmei Abraham thu, kamei rih khou rui laguangmei tuang puat guay tei kadam ruh tuang tei Ravguangc khang tii kan e twmei tuang lam aniu pa tow e. Kumna Jacob rui ni Ravguangc khang tithe tii nimei tuang lam khou kamei ruina sa kan e. Genesis kabamv 28, karian 22 khou kumna sa kan e. Kumna nang rui akhang tiiloumei kapwm tuang kadam ruh tuang akhat tei nang khang tii puni the twna kamei rui Ravguangc khou latryan sw kan e. Jacob ruina, aniu pupouc swmei Jacob ruina, Genesis kabamv 28, karian 22 khou tei, nang rui akhang tiiloumei kapwm tuang kadam ruh tuang akhat tei nang khang tii ni puni the twna Jacob rui sa kan tuang e. Kariak latdanv kaluaimei khou ni aniu pamei ganv khou hei, kabamv 14, karian 22 khou tei pa tow e. Nangniw loupu khou rui, tingkum khou taanv bammei kaguay khou rui, kadam ruh khou akhat thu laapat ni nai e twna hylou e. Guay, aniu lau taimei ganv guang the, gaanvsaekc lau taw lui the, gaanvsaekc tai bam ni hei. Lau taimei na ta aniu guay thu sa bam e. Guay, lau puk khou rui phuamling khou lu lagammei guay kadam ruh Ravguangc khang tii nan de twna aniu rey nungc na rui sa bam e. Lau taanv na ta ram mak khe. Tolop tumei guay, salary phangmei guay, taanv phangmei guay, akhatni taanv taanvmei guay swnu nau nian makna, pumgay zeigayna, kaniw guay tuang talan dui phi rui taanc pat bammei tuang kaguay tei ni nang tuang ruh dam tei tiipat ro Ravguangc khang twna sa tuang e. Mei tuang ruh dam hei Libidou khou ni aniu guay pa tow e. Libidou, Leviticus 27:30 khou tei, mi kandih khou rui patmei nabi puni, tingthay puan piu puni, kadam ruh tuang akhat tei ringhpouc tuang e. Mi hei ringhpouc khang thu nthanmei e twna e. Nang ruina kadam ruh tei Ravguangc khang tii suina tii di thei, mi tei nthanmei kaipat swna, thuanckumei kaipat swna tii dat pi tuang the. Aniu guay thu tei tii khang, kadam ruh tii khang, charyn nimei tuang ramliu, kummei thei lungning siang makmei tuang ram tii, tii gay e. Ai zaynei khat, Catholicmeipu, parish khou, bu pum katuang salary khou ruina tei khang tiimei ta sau riu e. Katuang salary tei ruh e thei kamei ruh dam tei kumna tii suina tii e. Lapa khat kanei swna kumna, siki pak swna, coin swna kumna gang tii e. Ai thu akhang angakmei tuang, charynmei tuang mipu ta laa tow e. Mipu hei ruh dam tuang e, kaling siangna, khuat sui hakna khuatna tii ding e twmei tuang tei taw nganvna tii bam e mipu hei. Kumna kariak latdanv kaluaimei tuang khou aniu pa tow da re, 14, karian 28, 29 khou aniu pa tow e. Tingkum kathumh pum nangniw tuang nabi tuang kadam ruh tuang tei phungc guang kaduaina nangniw tuang kaidai khou ri kaduailou ni nai e. Mi hei karam kadui makmei, nangniw kaidai khou bammei Levimei, gin nunc, nruna nunc, khatni swmeipui nunc khang e. Kaniw khang kage naimei theilayna kaniw guang la ni nai e. Nangniw hei kumna taanv ti thei, nangniw rui taanvmei taanv guayna khou ringhpouc nangniw Ravguangc rui suaihiamlou puni twna hylou e. Guay kadam ruh tuang lamei hei aniu guay tuang phuamling khou lou e, mi tei ni gay khang taanv pat khang, meic nunc kage naimei guay khang, gin nunc khang, nkhun nruna nunc khang, swmeipui nunc khang, kage naimei guay tei amuh nunc guay ruina khatni phuamling khou kapi swmei guay ruina zan re. Mi guay tei sinchuina sw ni thei Ravguangc tuang suaihiam zanmei tuang the. Heikumna tei tiimei tei hei sappo sw suilou ni nai e. Akhatni tii suina tii ni nai e. Tuang lam khou Bible khou i than thiaklou bam the. Ravguangc khang tii dat han makmei thu paap de, Ravguangc tuang, Ravguangc khang tii dat han makmei nunc hei howtumei nunc de. Kummei zaeng kadam ruh tuang thu aniu guay tii suina tii khang sw kho. Kadam ruh hei lau taanvmei nunc na ram mak ge. Thaylou kho mi hei, tolop tumei nunc, salary naimei nunc, katuang talan dui phi, Ravguangc zauzian khou ruina phangmei kathuic tei kadam ruh tuang tii suina tii thei aniu phuamling hei daic thau puni, aniu tuang bumaengh zaeng hei gay thau puni, aniu kaikhunc hei kaluan thau puni twmei tei ningtow khou, kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc rui lungning daihmei lungning, tei tii suina tiimei lungning, khatni meic guayna khou suaihiam padikna mphangmei sw kandiu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.